Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt kaam yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De sopstien. Hey, Pier, wat hast dêr? Neat bysûnders. Gewoan in stien. Wêrom hellest dy hieltyd út de bûse? Wat is der mei de stien? Lit ris sjen. Sjoch. Wêrom sjochst der hieltyd nei? Wit ik net. Is der wat mei dy stien? Ik wie gewoan nijsgjirrich en eh, dêrom hie ik him meinaam. Wêr wei? By frou Hek. Doe't ik myn jas dêr ophelle, lei dizze stien by har op it oanrjocht. Doe ha ik him yn 'e bûse stutsen. Per ûngelok. Per ûngelok, ja. Hé, hast him gewoan pikt. Miskien moat dy frou him wol brûke yn 'e keuken. En no is him kwyt. Siket se alles ôf. Moatst him wer werombringe. It is mar in gewoane stien, hear. Der binne wol mear sokken. Ja, hallo. Dan kin ik ek wol in euro pikke. Der binne der ek wol mear fan. Do moatst him der wer hinne bringe. Giest mei? Marike hat der earst net safolle nocht oan. Se is wat bang foar dy frou Hek. Bang foar har toverkeunsten. Ah. Mar Pier doart de stien net allinnich werom te bringen. Op it lêst lûke se beide de stoute skuon oan en sette der op ôf. Se bin wol wat huverich, mar ek hiel nijsgjirrich. Oh, leave bern, dêr wiene jim alwer. Wat aardich. Kom der gau yn. Ik eh, soe jo de stien eefkes wer bringe. Dy hie ik per ûngelok meinommen de foarige kear. Oh ja, myn sopstien. Ik wist it wol. Ik wist wol datsto him meinaam hiest. Ik koe it my ek wol begripe. Sa'n bysûndere stien. Bysûnder? Wat, wat is der dan mei dy stien? It is myn sopstien. Ik brûk him om sop mei te sieren. Sorry, dat wist ik net. Sop? Ja, fynst dat sa frjemd, fanke? Der komt hiel lekker sop fan, hear, fan dizze stien. Echte sop. Jim sjogge as leauwe jim it net, mar it is echt wier. Hoechst him allinnich mar yn siedend wetter te lizzen en de stien docht de rest. Echt wier? Asto it net leaust, Pier, dan sil ik it dy wol sjen litte. Wachtsje mar. Earst wat skjin wetter yn 'e panne. Sa'st wol genôch. En no de stien deryn. Moai, dat is alles. It fjoer oan en no mar siere. Gean mar efkes lekker sitten. Wy moatte wat geduld ha. As it wetter in pear minuten sean hat, skept frou Hek in leppel fol út de panne en priuwt derfan. Pier en Marike sitte mei iepen mûle ta te sjen. Oeh, dit smakket al goed. Mar der kin noch wol wat piper en sâlt by. It mei wol wat pittiger. Ja, dêr hâld ik wol fan. Frou Hek goait in pear skepkes piper en sâlt yn it hite wetter. It bliuwt in bytsje wetterich hjoed. Ik wit net watsto mei dy stien dien hast, Pier. Mar eh, it bynt net genôch. Hmm, miskien moat ik der mar in bytsje moal by dwaan. Ik ha der neat mear yn. Allinnich yn de bûse hân. Ja, nee, it komt wol goed, sjoch ik. It giet al in ein better. Oh, sjoch. Ik ha der noch in bonke mei farsk fleis lizzen. Dy soe ik jûn bakke, mar hy kin hjir ek noch wol yn. Foarút mar, huppakee. Frou Hek reddet mar troch. Se riert drok yn de panne om en priuwt út en troch in leppel fol. Is 't hast klear? Ja, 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 ja. It sop is hast klear. Noch eefkes siere. Miskien mei jim haasten wol in boardsje fol? Hoewol, dan ha ik hast te min makke foar ús trijen. Ik hoech net, hear. Oh, wit jim wat? Ik goai de jirpeltsjes dertroch, dy ha ik al klear stean. Skyld en al foar mysels, mar dy kinne likegoed yn it sop. Dan ha we wat mear. Frou Hek goait de jirpeltsjes yn 'e panne en lit alles noch in moai skoft siede. Moai. No earst efkes priuwe. Oh, hearlik. Wat bin ik toch geweldich. Oh, dy stien makket altyd sok lekker sop. Ik bin hiel bliid datst him wer werombrocht hast, Pier. Lekkerder sop is der hast net. Hoewol, it kin altyd noch in bytsje lekkerder. Mar dan moat der wat sipeltsjes troch. Kin jim my miskien efkes helpe mei sipels snijen of krije jim dêr soms trientsjes fan yn 'e eagen? Nee hear, ik help wol efkes. No, sjoch ris oan. It hie oars net hoegd. Mar it makket it hielendal ôf. Wolsto haasten in bytsje priuwe, Pier? It rûkt al lekker. Ja, en moai stevich sop. No, jim snappe ek wol hoe bysûnder dy stien is. Kom, ik sil in boardsje fol ynskeppe. Hoechsto wier neat, Marike? Nee, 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 dankewol. Wy moatte ek wer fuort, Pier. Oh ja? Wat bist yn hastich, famke? No ja, sels mar witte. Ik kin jim hjir net fêsthâlde, hè? Teminsten. Marike is wat wyt om 'e noas as se eefkes letter wer op 'e dyk steane. Ik hoech dat guod net. Oech, wat mient se wol? Harre krammele. Hast wol sjoen wat se der allegear ynmikt hat? It like my wol lekker. Jonge, do bist sels net lekker. Hast dyn ferstân wol? Hoesa? In sopstien. Meitsje dat de kot wies. Sa kin ik it ek. Do. Do? Do, do, do litst altyd alles yn de soep rinne. Ja, en dy heks ek. Ja.